ching lang, nüsa lang akhi lang. Kim ni mung ashang isa company ching la jaro. La jaro thsüki, isa kheak tümü dünjido, kheak nüsa nangso. Khihni, kuhi, tüsho, lümlung, tüsho, rhimo, amütsü. Isa kheak dünji kinang thsüshia, ani alakhi akin thsünübo. Nüsa alala, isa kuhi nangde müdünji usunja münü, inü kheak ha thsücho. Junü ha thsüchoki, nüsanü jikjit ani olo ale, yambuk ching, jikjit ching, kheak, kheak, ayang kheak, alabo, yera akin, jikjit akin hode. Tamana müküp darang de, inü kheak cho. Nüsa kuhi.